Ang litumpan na jatana tengke kalau tak APHLC kusi gidun le APHLC mana nge dun lo mah APHL NGO mah lah ke BJP pinak arlo pengen BJP tu nong si kai tu singwai le lapu bodi masih non ke alang litum aku litum na tu aku litum welcome tu litum APHLC na tu तो नॉन इनु दोयला लितुम कचिंग फनानी आइतिना तिमुंती लाली फंता लितुम मनपेंग के थे लितु के नाय ओहोपेन आचुई कोला आइतिना तिमुंती just name shake akam tawe aja tawe ya hala dagun expensi ni litum ke chini je la ke just alam litum motif ke la ini tu mungkin cing hana sar jai kata awards ke thagun dan hempre kana malam jere sedang hempre kan ke apa ke ini tu majai sar sedang alam itu just alam ini kan kita mampu kam si alam itu keseng dam bersama alang itu BJP yang menithos alang itu keseng dam hala dakta EPSLC tumke jitu alang hili tuman ke meeting ke dolang kali areng se beso alang itu jen samse kita kise kali lo alang litung ke jitu pini meeting dam po jika tami nok tami alang litung meeting dam po dam se tangko ha siem no sari ku ke ati la kalang ke BJP lo NGO EPSLC kurang nili tu NGO APHLC pu sengda da phi NGO pulote isi akam ajam son dudu isi nili tu mat halo non lom ke crisis apa pusi eson soni akam doji mini pusi nili tu ke kidun bon sitame hala dak dunda da phi si nili tu chini jen labangso akam ke NGO pu just name shake akam tawe aja tawe hala dagun expensi ni litum ke chini je la ke just alang litum motif ke la ilitum ke ching hona sar jai ka thar awards ke thagun je phan la penam par thang takali la cholo la se ilitum chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita ani gang same report le hala da la se la son ke kali dan nang jima pun lapen hemprek alam alang tung ningjera sita me hemprek ko bangke ahok ke ili tu majai sar si ban thekji alang li tu me just alang chot munit phan ke pamang huwa kam si alang li tu ke klep tangka paisa aputha ke kalang jibon athe aki mia NGO jong si men ke seng pulote na pensi finance kiklang ji na pensi finance alang li tu long ji NGO pulote sia fan ke du sita me na fan ke nang lili NGO betul te komasi finance dun ji lage CM sir se finance dun po la si is theta na meeting yo si ilitum enon ilitum ka barim dam jule tema sita me non chibang thulo sita me ilitum ta penang an meeting ke dipon sita me ko an si finance dam ji ma la so finance kan si dam ma ilitum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting si alang litum bilo sita me la an meeting ke thedung bilo bulate tangka penang an ji te tangka na pensi rama labang ke ili tume chini ba mil la si la ke rada tum ke lunang ne mang hudu nang ne la ke ahok lo je hala ke just name sector APHLC NGO APHLC ke non upcoming election of han ke thak dun ji phan du ji dola la si nili tum na pinyang ke bahini bela la si na ke bang jilang ansu se du hila tangka ki hong puke pudame athe alang li ki pu ke nili phanse opportunist pu sinai pu sida opportunist pu re alang thang damete kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai nang kok jo kidam tang festival arui nili menali tum ta theklong report alis long doji je nili men ta hadak lulu jong si hala dak jong si dudun lu pulo tang te dak pen council pen ya fan dulu kelima kalang ke di sita la sofan bang la sofan talong le la so in anisi hajara se 500 sita men ni long le da 200 dak pu dam bani
Sitame la so finance a bank ke alang di bang kadde ko bi tum hala da ke tum an bang ke bang mong bi long pi alang li ki hai bang po alang li tang ka dang po bang konvenal po ame thang chipi re ame thang tum chipi re le mang hala kam chiklem re hala tum mang ke ako ili o farman sitame bilu sitame a paisa bang ke nang lili kili dam ke alang poket long sitame ili phanang ke chithan bang ke nili tungke non si chini lang non si nang li tungke amena ki misi pilang po nili tungke chini ne dado alang li kening je sita alang li nang chithan ver alam 1986 puni laswa ningkan pense alang li ke chesong abang fu bisipu alang li hoswa aningkan nong si ke chesong abang fu kulo te tangte laswa niyo laswa rules alang li chini ne dejima lasi ladak penta siam sarhanta nili tipu gantung je corruption ta ladak pensi kecing ladak ta penang an tangka ke kinilu lasi tangka puthak bangke aho alang ditung son ko tv ne meeting mai phanta alang ditung hang tangka hangdam po lapen lempo laputa hailum ne stame halan bangke kelang lo stame la bangke ahok lo je festival or we sitame alang iting ikin talasa abang fu kila kinilo president secretary po president secretary po lapen nili ladak NGO PHLC long kidu na hut alang itung latang de pen forum ta seng lang so forum ke seng hut sitame nili men hala dak bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long do semen bidung pulete tangka kona pensi ama kona pensi dama la bang chini ingtung do sitame la bang chini long le delo la si lang tum kona na pentong tang tangka bang ne la bang chini long le delo la si yung si finance committee long yung si amen do sinang bidung pulote la so ta chini kinang so NGO EPSRC palang litum ahen halapu tika na talang litum pia sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo palang litum kipu hala so talang litum ke sengdam bo same alang litum BJP amone thos alang litum kache sengdam hala dakta EPSRC tum ke jitu alang li tum han ke meeting ke dolong kali areng se ke so palang litum ke jen sam se pitorti so tum ke lake nili tum hala dak la sorni ko nasi do lo nili tum ke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang li tum han ke nane jitu nala ekta gaot ke konami yang te hala tika na lo Jadi lalang li tum long ni ne long tham ne lang li tum seng dam lo lapun natalang li tum seng dam lo bon se tame hala dak same alang li tum aning ke ceparong pi bon se talang li tum mo pen alang li baido ninge lo kona pen si tangka ke finance lo ke alang li tum ke CMC finance lo alang li tum han ke CMC paisa pidon po la so la ni li tum EPSRC barim do alang li tum ke la so pen si alang li tum ke claim ipo pangtang ipo alang li tum ning mathalo tangka ke laso abarim EPSRC si mane non abarim sar jai ka thar alang li ki claim ke dam ke me ong apu thak selang li tum munit thak dun phun po alang li long bang munit pa vedet po abarim bang lo po alang li tum apan ke thak dun phun po pon la po laso pharman talang li tum ke tangka ka lang li tum ke CM lo ke finance ka lang tum ke finance et lo tangte nili tum ke hai tangka ta nili tum ke chini dun de nili tum ka judun ta long le la si jem kan se pitor ti so bangke nili tum hala dak jitu alang li tum ke klema kam nili tum ning dog de alang li tum kopi po sining dog de lo pulang te alang li tum ke klem po mo pen ta nili ning ye lo alang li tum ke jitu pini meeting dam po tika ta me nok ta me alang li tum meeting dam po dam se tang ko ha CM long sa report ke le dam ati la kalang te BJP lo la sinili tum chini pe me la ke BJP tum do nang ni lake sa jai ka thara phan lapen ra phan kapamang huji phansi alang li tungke ke claim aposi tungke donang ni lake tungke jeroi napo nili tungke tangka phanok le ala hala dak NGO EPSRC long nili tungke dam tagali lapen tangka ta nili tung chang he tangka ta ni tungke chode man me
nilitum ke ahok pelo la bangke lasi James sanse Peter tiso bangke nilitum abarim nang chiroi popo julong bensi alang tungke loge tiket en e balang le tungke media bang jo lage rat tum tamang hunang ne lake sing tang EPSLC not bahini sitame alang litum lake mang hunang ne laka hok pet tiket ke NG la pen ratapan ke lana ji ratapan kisung ke boy kadok ka ve pen eke japon ke ili tong kaching hon sa jai ka thar hello lake nili hen men se ekdom ningje tak lake nili dhon suri aprang ke EPSLC long nili Presiden lo bos itame ingdeng si nili tum ahok pet enjoy EPSLC long ahok pet hemprek iwan jima pasi nili bang ceterek pit lasi nangko non cebang chulo tere ni bhai thom kep por phai hinia por elitum kacheng hon angjir tum aitina timungpi lapen kaliani tisupi ke damtang apor alang litum EPHLC women wing donsuri constituency along se alang litum klempon bomlo ningkan hini ki thoma farman lapen hemprek ke hang wa men pen inut bahini itum kapamang hupon son dolo alang litum sitome ilom so porabang ke mang hudundet lapu pason se dolo sitame piniar nian bangke ciklo yon thompli hala NGO long chelangun det pen alang litum mopen sitame ninje pon lo hala dak akam ke klema bang NGO pen la hemprek ke hang pu rat along kapache thang alam ga ninje bangke pu BJP mate non do bom CM tuliram rong hang along tangka ka chortuk asai chot usalang litum paklang pon lo lasi alang litum NGO long cikloyon thompli wet sitame arlon sitame ki ludun chok pen apu ke women wing general secretary lo apu ke dengun kalioni ti sopi ake hai pia bangke se alang litum ke chinipa melo lo pen ahok pet alam si pini rata phanalang litum jai pon lo je lage BJP atum se lage ke claim lo pen EPHLC litum regional political party atum kangtang pika joine si BJP atum ke claim thap asai lake alang litum hala ki use aphana bangke Peter tiso lapen James hanse alang litum aphanse use pono labangke RSS bongosena alang litum ke japona party BJP atum si parting lo hala tum aphan asa alang litum chichini pe Messi piniar ni bangke EPHLC